Bakunzi b'urubuga bwa Yesu TV, turabaramukije amahoro y'Imana Data wa twese. Uyu mwanya muri studio ya Vuga Yesu TV turi kumwe n'umuvyeyi akunda Imana, hanyuma turamuhaye ikaze atwibwire, atubwire amazina yiwe, hanyuma aheza tugenda ikimugenza. Kaze. Murakoze, Yesu nashimwe. Amena. Yesu nashimwe kugira kandi. Amen. Amazina y'iwanjye nitwa Nibitanga Floride. Nibitanga Floride. Yego. Bandanya. Nsengera ku rusengero rwo ku Musenyi. Ndakunda Imana. Imana ishimwe. Kandi ndayikunda ku byiza igenda inkorera. Yego. Yego, dugira ko turabona ko watugendeye hano muri studio ya Vuga Yesu TV, watugendeye kandi ni byiza wakoze. Tubwire rero ikiri ku mutima ugomba kutubwira, turaguhaye ikaze. Jewe kiri ku mutima nshaka kubabwira ibyiza Imana yankoreye. Jewe narabaye ngaho, ndiga amashure, ndaheza, ndagera mu bigero nk'abandi bigeme, ndagera kubaka. Ngiye kubaka, naciye mu bigeragezo bitoroshe. Namaze umwaka nubatse ntararonka umwana. Umwaka uhetse ndatwara inda ya mbere, inda ya mbere iravayo, ndasubira ndatwara indi nda igira kabiri iravayo, iya gatatu iravayo, iya kane iravayo, ndetse n'iya gatanu. Igira gatanu narabonye ibibazo bimwe bitoroshe. Jewe ntwaye inda n'ukuri sinigera ngira gusa iyo nda igeze mu mezi 7, hari ku munsi wa gatandatu, numva mbyutse mfise intege nkeya, nirwa ngaho. Haragera ko bagenda gutegura muri répétition, twaragenda gusenga. Ndababwira nti jewe numva ntameze neza, ndaryama. Baca bagenda muri répétition. Hageze ku mugoroba, hejeje répétition, baca baza kuraba nyine twakorana n'abaririmbyi twakorana muri iyo korali. Baje, mbonye baje bashitse mu nzu, ndababaza: mwe ko muzi no ibintu muciye muzi? Batego. Baca barashika, turasenga. Dusenze kuva mu gatondo, inda ntiyari yigeze ikoma. Bansengeye, numva ikiri mu nda kirakakaje rwose, kica kiratekereza kwa kundi nyene. Baca ndabaherekeza, barataha. Batashe, turagaruka muhira, turafunguro, turarya, turaryama. Bukeye mu gatondo umutwara arambaza ati: none we wumva gute? Burya mperuka kumva umwana akina hahandi mw'ijoro. Baca baritegura, nanjye mu maguru ndajya ku kazuba, kuko hari ukumva bavuga ngo ababyeyi banyu yakaye mu gatondo, imbere mu nda irakina, akaye barakantegura, birakanya, umva bimuje kwa kundi, ndetse nubwo umutima mubi nibuka mwe byanje ko bwa mbere umenga ndahevye kuja gusenga. Ubwo bamaze kugenda, ca numva ijwi rimbwira ngo genda kw'ishengero. Ca ndoga, ca ndambara, ndabakurikira, ndashikayo, turasenga, culte irahera. Bageze gusengera abarwayi, bahamagara abarwayi, ndahaguruka, baransengera. Bansengeye, numva yandi irakakaje rwose, numva iraduze, icisubira iraceretse. Ndabirindira ngaho, ndataha. Tutashe burira, buraca. Bukeye mu gatondo umutwara arambaza: wumva gute? Jewe nti umwana akina mu nda hahandi twari kw'ishengero. Tugeze ngaho, acambwira ati: none uragenda kwa muganga? Oya, je ntaho nje. None wowe ugomba ngende kwa muganga hehe? Nagomba ugende ku bitaro, kuri hôpital ku Mpanda. Nanjye ni ku Mpanda, ibyo bambwira n'ibindi ko ndumva ntaho nje, kandi hari hageze ko ngira force ya nyuma y'ukwezi kwa nyuma bwacu n'ubwihebe bw'ibara. Aca aragenda ku kazi. Agiye ku kazi, nawe nyine ntiyashitse. Ashitse mu nzira, aca aragaruka. Agarutse, ashikira ku isoko aho ku Musenyi, aca arantelefona, antelefona: wowe uri muhira? Yego, niho nje. Ntiwagiye kwa muganga? Oya, je sinagiye kwa muganga. Basi mugende kuraba wa mudogiteri wawe i Bujumbura. Yego, ndagenda ngo tubivugane. Aca aradoga, araza, turavugana nawe, tugenda, aramperekeza, aranyibutsa imodoka, ndagenda. Hari hakiri mu masaha y'imbere ya saa 6. Dogiteri yakora après-midi, hari muri kure. Aca ndagenda, ashikira muri ville ahantu hakorera mugenzi wanjye, ndamubwiye ukungene kuva kuwa gatandatu meze. Aca arambwira ati: rindira rero, ugenda ku mugoroba kuraba Kasayi. Ku masaha saa 8 twe turagenda kuraba Kasayi. Nshitseyo. Dogiteri kujya kuntu abaganga barahezagiye, arambaza: "Umeze gute madamu?" Ni buke buke kuko ndiko ndakurambona umeze neza, nanjye nari nifitiye ubuzima bwiza, je ntisinda. Hanyuma rero aca agira ati, ndamubwira nti kuva kuwa gatandatu Imana ntakina. Abwira ati: "Jya agenda kurabira." Aragenda ku iradiyo arandabira, aragerageza ubwa mbere, aragerageza biranga. Je nanje uko byari bimeze kw'izo nshuro zose zagenda zivako, aragenda muri échographie, ibyo ariko aragira nanjye nkaguma ndabiraba. Hanyuma mbonye ariko arangira échographie, nguma nitegereza radiyo yuko uwo ibyo ariko aragira ubwa mbere biranga, arasubira aragira ubwa kabiri. Agize ubwa kabiri, mbona ikintu ciburutse nk'igipapuro, nko kujya guterura igipapuro ku mazi, kiraduze hejuru ku mazi, kirarerenze, kica gisubira kiradubira. Nza numva muganga avuze ngo mada, umwana ntiyashobora gukina, ngo yapfuye. Ndi ngaho hantu numva kwihebura, numva ndavuga nti umwana agira gatanu ntasubira kunsiga hejuru. Nca ndabyuka rwose n'ibigugu byinshi kugira ngo simbe nikubite hasi. Muganga dogiteri Gasaya aramfata rwose, arancakira, ancakiye, ankoza hasi: "Madamu, ibyo ugira n'ibiki? Nureke, nureke." Nca ndareka, aca aranyegutsa buke buke, shikanye hasi, aca agenda ku rugi, aca arugara, ashyiramo urufunguzo, aca ararukura, arandika. Ndarira, ndarira, ndaheza. Nejeje nkantora telefone, ndatelefona umuvandimwe, isona, aca aritaba. Yitavye, ndamubwira nti: "Burya umwana yapfuye." Ati: "Sa, umwana yapfuye." Telefone nca ndayizimya. Ndayizimije, n'ubu mu mutwe nari mfise yuko uwo mwana adashobora kunsiga hejuru tujana. Nca ndakoroka ajya kuri maison médicale, urahabona ni mw'ibarabara rija muri ville, niko rigeramo amamodoka amanuka n'ayaduga menshi. Ubwo Imana yo mw'ijuru byose yarugaye, nasanze hahagaze bisi iduga muri ville. Nca ndagenda nihanaguye neza, ndicara, abo twari kumwe nta na kimwe bamenye. Ndagenda, ndashika muri ville. Nshitse muri ville, ngenda kuraba wa mugenzi wanje hahandi yarari, sanga azodusubiza kuri clinique. Umukozi wiwe aca ndamubwira ingorane duhuye nazo, aca agenda kutelefona, baca baraza, baca bagaruka. Ntibashitse niyo bari bagiye. Bagarutse, nkandururuka, ndagenda buke buke kuri escalier, shikira ya modoka barimo, baca banyugururira umwango w'inyuma. Nabatereye ko kari nari mfise, nca ndaryama ku ntebe inyuma yabo. Baca bambaje, ndababwira, ntibabyemeye. Baca dusubira kwa muganga dogiteri Kasayi. Bashitseyo, jesi nigeze mva mu modoka, bababwira: "Mwe nimugende, je byambwiye nabibonye kandi naje nabyiboneye." Aca aragenda ababwira: "Umwana yapfuye, tugende kuri presse biherereho." Baca baragaruka, baca batelefona umutware. Umutware aca yitaba: "Je ngeze kumutakura, ndiko ndaza." Ca turamurindira, tumurindiriye aradushikira. Adushikiye, bambwira ko tujya muri presse. Jewe sinjyayo ubu nyene. Ehera wowe nta n'impuzu uri buzanye, niyambara iki gitenge kimwe n'agasakoshi, dutahe, tuzoze ejo mu gatondo. Baca barankwinjira n'ukuri, turataha, tugenda mu Kanyosha. Dushitseyo, twazindutse mu gatondo, abantu ntazibagira banserutse ko iryo.